Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait nau, dispela em National EMTV News long Tok Pisin. Ol senior officer long police force i bung nau long painim ol nupela rot long strongim wok leader long wan wan ol command bilong ol. Klostu 100 Assistant Police Commissioner na ol divisional na provincial commander i kam bung pinis long Mosbi long stap insait long Police Commissioner Conference bilong 2018. Dispela kibung em wanpela taim we olgeta ol senior officer i ken sindaun wantaim na painim tok long ol nupela rot long mekim wok bilong ol. Ol papa graun bilong Wafi-Golpu i tok olsem ol bai pasim dua long main sapos national government i no bekim gut askim bilong ol. Sainim bilong MOU o tok wanbel we Prime Minister i go pas long en, em ol papa graun i tok ol i no bin stap insait long ol toktok bilong kamapim dispela MOU na em i no stret. Ol i askim Prime Minister Peter O'Neill, Minista bilong Mining na memba bilong Bulolo long rausim dispela MOU inap ol i bungim ol papa graun na makim nupela tok wanbel. Dispela MOU signing em i no kam klia long understanding bilong manmeri ol ples. Wanpela negotiation forum bilong mining forum long hap, mi wanpela youths mi bin askim gavman olsem, bai yu sainim dispela agreement without luksave bilong community, o bai yu mekim luksave bilong community stap bipo yu sainim? Kampani na gavman i bin promisim mi long community hall long Bavaga long Engambu olsem, bai mi mas kam long ples na toksave long yu bipo yu sainim. Dispela em nogat. Mi kisim leta, mi laik tok yu stret, minista. Yu na sem no ken sain nating nating long graun bilong mi as a customary land owner. 281 cooperative society long Anglim South Waghi area long Jiwaka Province i rejista pinis long wok bisnis. Dispela bai lukim planti ol grassroot manmeri long Jiwaka i sanapim ol liklik bisnis bilong ol. Department bilong Trade na Commerce i givim ol setifiket bilong ol long wik i go pinis. Graun bai yu operate long en, yu no lukautim gut, yu save olsem 2019 bai yu no inap kisim gen. Liklik mani i kam, yu mas lukautim famili bilong yu, haus lain bilong yu, pikinini bai sik, pikinini bai go long skul. Na em tasol news long Tok Pisin, yu gat gutpela nait. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.